Ia, haleluia, viia le Atua i lenei itula o le afiafi. Lona alofa ma lona agalelei ua mafai ona tatou toe maua i lenei itula o le afiafi. Sina laolao, aua le amatalia o le tatou polokalame e pei ona masani ai. Ia, a le i alu loa le tatou polokalame o le a ou taitaiina tatou i se tatalo. Haleluia. Le Atua lo matou Tama o le lagi, matou te avatu lau viiga ia te oe lenei Yes. Aua e tatau ma ona mea ia te oe lau viiga. Mai lava le taeao se paia lenei itula afiafi i lau leoleoga ma lau puipuiga, lau tausiga, lau fanau. Sa matou talitonu ma matou faatuatua i te Alii faatavana. Faafetai tele lava le Atua ua toe taitaiina mai le latou soifua aemaise so matou ola i lenei itula afiafi i le amatalia o le matou polokalame. Mai lava le amataga o le vaiaso se paia lenei aso tofi lenei afiafi Tama. Faafetai, faafetai tele lava le Atua, faafetai mo faamanuiaga, mo faamalologa, mo mea uma lava sa faapena ona e foaiina ma lau fanau. Le ala le Tama le faafoiga tumau o le viiga ia te oe nei ma aso uma o lava le faavavau, faavavau lava. Lenei polokalame Tama na matou amatalia lenei afiafi, ua lauina lau Agaga Paia ia faapena ona faau luga ia te matou lau aufaigaluega. O lou upu e mamana, a o le tagata e i ai le faatauvaa. Ae tatalo ia te oe Tama ia faapena ona e faamanuia mai lenei polokalame lenei afiafi. Faamanuia foi ia Samoa o le a mafai ona maua le taimi avanoa mafuta mai ai le tatou polokalame. Faamanuia o latou loto ma latou agaga ma latou finagalo ia faapena ona tupu maola lau upu i totonu o se agaga lenei afiafi. Faamanuia foi ia te maua aemaise le Tama ua fai ona faavanoaina lana taimi. Aua le polokalame lenei afiafi. Ia le faamanuiaga, taitaiina foi le susuga ia Mai, Loretta ma le faafoefoeina foi o le polokalame lenei afiafi. Faamanuia ia te matou uma lava, faamagalo se matou se ona o oe Iesu Keriso le matou Alii ma le matou Faaola. Amen. Amen. Haleluia. Ia, viia, viia le Atua i lenei itula le afiafi Samoa le atu pele. Fiafia la foi le agaga e ofo alofa ma faatalofa atu malu ma le paia o Samoa, fai ona potopoto, fai foi ona faatasi mai luga i le tatou polokalame. Ia le faagaloina le tatou faatalofa e pei ona masani ai i le tatou polokalame i le aso tofi ma le aso tofi. Faatalofa atu i le suafa manumalo ma le suafa faapelepele o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso. Sua susuga faafeagaiga, so o se fatafaitaulaga, so o se tovine, na faapena ona asuina le vai o le ola o mafai ona mafuta mai i le tatou polokalame, ia le suafa na Iesu Keriso. Faatalofa atu ai i lenei itula o le afiafi, aemaise ia auauna totofi, susuga ia Aoao ma latou faletua, susuga i tiakono ma latou faletua, uso ma tuafafine, uo ma e masani, ae le faagaloina foi se ao sinasina i totonu o aiga, fai ona mafuta le tatou polokalame. Ia, suafa faapelepele ma le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. Faatalofa atu ai le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Ia, Samoa le atunuu pele, talitonu sa manuia tou faiva lofilima aemaise fanau i aoaoga mai le amatalia o lenei vaiaso se paia lenei aso. Talitonu sa manuia mea uma, sa folau manuia le alofa o le Atua. Fai ona tatou toe mafuta lenei afiafi. Ia ua outou silasila mai Samoa ua i ai le tatou tatou uo faaaloalogia, ia, o le susuga foi le auauna, fai ona tatou mafuta, ona ua le avanoa mai foi le tatou taitai i lenei afiafi, ona na i tuatuagia foi o le galuega. Ia, lenei afiafi, ia, avatu le avanoa lea i susuga nei, ia, po o le tama foi o fai ona ma mafuta atu, ia, mo si ona tala i lenei itula o le afiafi. Oh, faafetai. Ia, viia le Alii. E agalelei lava le Alii i mea uma. Amen. E faafetai foi i lau susuga o le Taitai mo le avanoa ua tuuina mai. Ia, e faafeiloai atu foi ma faatalofa atu i le paia lasilasi o si o tatou atunuu. O e o lo o mafai ona latou faalogologo mai i lenei polokalame. Ia, ia avea lenei polokalame ma fai ma alavaa e faamanuia ai se agaga aua le Atua ma Lona Malo. Ia, o se faatalofa puupuu lea e ala i le suafa o Iesu i tatou i lenei itula afiafi. Ia, manuia le tatou polokalame. Haleluia. Ia, viia le Atua i lenei itula afiafi. Faafetai foi i le Tama ma lana saunoaga i lenei afiafi. Ia Samoa le atunuu pele lena ua e silasila mai luga o le tatou ala ata. O lo o i ai le tatou Tusi Faitau i lenei itula afiafi. La tatou talatalanoa ma tatou faasoa foi i lenei itula afiafi i se mataupu e faatatau na tatou talanoa i le vaiaso ma tatou faasoa i le vaiaso na tea, ma mo le foai. Aleluia. Lea la ua oo mai lenei vaiaso, lea ua, o le tala e malamalama, lea ua tou tagatagai ma tou silasila ai foi ma tatou faitau ai. Ma mo le, o le foai, foai foga lea leai se loto. Aleluia. Amene. O le, o le upu la le pe fia faamamafa i, ma mo le pepelo. Aleluia. Praise the Lord. Yeah. Ma mo le foai ae e le atoatoa, foai ona o le vaaiga o tagata. Amene. Foai e lo o i ai se loto mai le Atua, e le se loto ma se mafaufau gatasi e pei o le tatou faasoa i le la vaiaso ua mavae. Lea la ua i ai le tatou Tusi Faitau na i le Ioane na e lima, oi Galuega e lima. Galuega e lima o nai fuaiupu na tatou te fia faasoa ai. Fuaiupu muamua seivagata 11. Faitauina la le tatou tusi i lenei afiafi i le galuega na e lima lau faitauina pea a o le tasi tagata o Anania lona igoa ma Safaira lana ava na ia faatau atu le fanua ua tuu faanana foi ma nā nisi mea o le tau. Ua iloa foi e lana ava Ua aumai foi nisi mea ma tuu mai i lau aposetolo e pule. Fuaiupu 3, A ua fai atu Peteru, Anania, Anania e, se a le mea ua e faatumu, faatumu ai e Satani lou loto, e te pepelo ai le Agaga Paia, ma tuu mai ai oe nisi mea o le tau o le fanua. Faagata mai i le tatou faitau, nai fuaiupu na muamua faagata mai le 3. I le faitauina le faa-Peretania, o le tatou tusi faitau faapea, But there was a man named Ananias who with his wife Sapphira sold some property that belongs to them, but with his wife agreement he keep part of the money for himself and handed the rest over to the apostle. Peter said to him, Ananias, why did you let Satan take control of you and make lying to the Holy Spirit by keeping part of the money you received from the property? Hallelujah. Amene. Manino ia le tatou tusi faitau i lenei itula i le afiafi. Ia, nei avanoa avatu le tatou tama po o le tatou Malo foi i lenei afiafi. Po o le a foi sana faasoa i nai fuaiupu ia ua tatou faitauina o le tatou tusi, o le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai. A tatou oo i le tusi e faigofie foi lea o malamalama le tatou mai le fai le tusi i le tau vaiaso lea na tea nei sa fai mai ai le tala i le fuaiupu lena e 37. Ia. Sa ia te ia le fanua ua ia faatauina, ua aumaia foi o tupe o le tau ma tou tuu atu i le au aposetolo e pule. O i ina na mafua ai ona oso le moge i le toeaina lea ma lona faletua. O se auaunaga a se tasi o tagata sa latou galulue faatasi. Sa i totonu o le faatuatuaga. Sa talitonu ma lona faatuatua e fai vavega a le Atua. Amen. Lea na ia ofoina atu ai lona fanua po o le tau. Uma ona faitauina le fanua, tuuina atu foi i e i lau aposetolo. O mea uma lava sa tuuina atu. Faapena foi la se le, le lagona o le toeaina lea ma lona toalua. Ina ua tuuina atu, sa taumafai latou e faatau le fanua, peitai, e faigata ona taulia le fanua. Na ia momoli loa le ofa, o le, o le ofa po o le ofo lea ua ofo ai, yeah. Sa ia avatu i le Atua. Praise the Lord. Sa tuuina atu i le au aposetolo, na tatalo ai le au aposetolo ma le aufaigaluega a le Atua, ina ia faapena ona faamanuia le Atua ina ia faataulia le fanua. Peitai, ina ua tatalo ia le au aposetolo, foaina i ai le, le tau o le fanua. Peitai la, ua vaai ua manao. O le mea lea ua tupu mai i, ua tupu le manao. Ina ua vaai atu ua tele le seleni pe tele le tupe o le tau o le fanua. O le manao la lea ua tupu ai loa ma le sese o le filifiliga. O upu ia e lua ou te fia faataunuu, fia faamamafaina i le fasifaitau ia, o le manao ma le sese o le filifiliga. Aleluia. Ina ua ana faapea e o lava laua e faatau le fanua, yeah, ae tonu e leai se afaina. Amen. Peitai, leaga ua o e momoli i o i auauna a le Atua, ina ia tatalo ai mo le faamanuiaga ina ia faapena ona faataulia le fanua. Ae ina ua taulia le fanua, ua tilotilo i ai o la mata faaletino, tupu loa le manao. O le manao lea ua avea ma mea sese ai le faamoemoe pe sese ai le la filifiliga. O le ofo sa ofo i le Atua, ina ia la ave uma le tau. O le a lava le tau o le fanua, faaaoga e mo le galuega a le Atua. Peitai ane, ua tupu le manao, sese loa ma le filifiliga. Fai mai loa le filifiliga e faaletagata ua le ave lea ae tuu lea. Ave lea ae tuu lea. Ah, tuu si vaega lea mai taua, ae ave lea. A ave uma la faafefea taua? O taua e ona le fanua. Ae faasolosolo ifo la lau faitau i lalo i le, i le, i le mataupu a lea. Na silafia lelei e le aposetolo le mea lea ua tupu. Praise the Lord. Leaga e le i tau atu e se isi i le au aposetolo, o le Atua, o le Agaga o le Atua sa tau atu. Aua sa latou tatalo ma tuuina atu Anania ma Safaira ma le la fanua i le Atua, ina ia faapena ona faataulia aua le galuega a le Atua. Peitai, ina ua taulia le fanua, o i ina la lea e tupu ai loa le sese. O le manao ua avea e sese ai le filifiliga. Praise the Lord. Ia, ua tupu ai foi ma le a? Lea fai mai ai le aposetolo ia, ia Anania, Aisea mea ua e tuu ai Satani e pule lou loto? Hallelujah. Aisea mea ua e filifili ai Satani e, e, e pule i lou loto? Praise the Lord. E le i iā oe ea mea uma i le taimi. O le, o le mafuaaga lea o le saunoaga a le, a le aposetolo i le taimi lea ia Anania. Ana e alu lava oe e faatau lou fanua, aua e te sau tau mai ia matou i le, i, e tusa o lea ua e sau e logo atu i le Atua, lou ola ofoina atu. Ae ina ua e maua mea, galo loa iā oe le alofa. Galo loa iā oe le Atua. E faapena le soifuaga lea le tatou te soifua. O se, o se feau taua lea lea e momoli mai fuaiupu ia e tolu po o le tala lea. Hallelujah. O le upu a le tatou atunuu, aua ne i ailoa ulu tuanai taisi. Amen. A lea la faapea lea, lea la maua mai nei i le mea lena. Praise the Lord. A ailoa ulu tuanai taisi. Lea ua maua ia le a foi lea ia tupe o le fanua. Faagalo loa e le auvaega lea ia le Atua. O le mafuaaga tonu lava lena. Ae silasila foi fai mai le tala foi lea a le aposetolo, Anania, aisea ua pule ai Satani i lou loto? Aisea ua e pepelo ai i le Atua? Praise the Lord. Pei o le faaautu o le, o le faamoemoe o lenei afiafi. Aisea ua e pepelo ai i le Agaga Paia? Tala le tusi, pepelo i le tagata e mafai ona faamagalo. A e pepelo i le Agaga Paia, e a le tu, e a le tu, e a le tu lava. Lona uiga, e leai lava se faaiuga i ai mea uma. Pei ona taua le tala lea. Lea ua faatino le tala lea i le afiafi lenei, le agaga ma le faamaoni o le Atua i ana folafolaga. Muamua, manao. Lua, sese le la filifiliga ma le la faaiuga. Tolu, ia, lea ua tautino ai, ua pepelo i le Agaga Paia ma le Atua. Ia, o si faasoa mulimuli ma laitiiti lea, lea afiafi. Viia le Atua i lenei itula. I nā vaega o le, o le tatou mataupu. Matagofie le faasoa foi o le lana auauna i lenei itula o le afiafi. Ioe, moni ma faamaoni. Haleluia. Amen. O le manao ma le sese o le faaiuga. Haleluia. E moni le saunoaga foi o le tama nei afiafi. O se feau lea ataata mai i e tele ana tupu i le vaitau lenei. Amene. Ma le soifuaga lea tatou te ola ai. E i ai le taimi e faaosofia ai ou lagona, e te fia faia se mea lelei. Yes. Haleluia. E te fia faia se mea lelei mo se tagata. But aua ne i galo ia te oe, ua le faamanatu mai e le tatou fai, tusi faitau, e le o moe le tiapolo. Yes. E le o moe le alii o Satani. O lea fai mai le fasi faitau le fuaiupu e 3. A ua fai atu Petero, Anania, se a le mea ua faatumu ai e Satani lou loto? Amen. Haleluia. Haleluia. Me ua faatumu e Satani lou loto. Te manatu o lo o i ai se tagata i le afiafi nei o lo o fia fai mea lelei. Manaia le toe siaki muamua po o le a se mafuaaga. Po o sao le mafuaaga o lo o e taumafai e fai ai se mea lelei. Amene. Po o sao le manatu, po o tasi le loto. Aua o lea na tatou faitau atu i le tala, ua uma ona fai le la talanoaga, ua uma ona fai le la agreement. Haleluia. Amen. Pei ona faasoa foi e le tama, ua mai loa le tau ua tele, fai loa le la agreement. Lua malilie ai lava laua. Ae pei o si mea na e faanoanoa ai, o tagata ia le ave i le la taulaga, o auauna o le Atua. Amene. Haleluia. So a faapea la lau faafofoga mai se tagata lau faapena sa ia faia se tulaga faapea, pe sa e manatu foi e te faia se tulaga faapea. Ia, na e faasolosolo atu i lalo le tatou Tusi Faitau, o lo o i ai le taui mo tagata faapea. A o lo o manaia i se faasoa o lo o vaai atu foi i i, o le mana lea o le Atua. Amene. O le mana lea o le Atua e faailoa ai ia te oe, ona e i ai tagata taufaasese, e i ai foi tagata faapea latou foai i se taimi o le lua mafutaga. O le mana la lea o le Atua, o le power lea o le mana o le Atua, e faaali atu ai ia te oe. Vaai le tagata ma lana foai, pei lava e le o atoa mai. Haleluia. Amene. E i ai la isi taimi, e faaali ai le Atua i latou auauna, ia lau foai lea e avatu. Ua kua ke'i ai i ia le tamaloa ma lana toalua i le taimi na fai atu ai ia le au aposetolo. E le i faaalia i se isi. Na faaalia i le Fai mai loa la i le fuaiupu e 4, e te le i pepelo i se tagata. Amene. Ua e pepelo i le Agaga o le Atua. Yes. Aleluia. Manaia le faasoa lenei itula o le afiafi, le a tatou faitau atu le fuaiupu le 4, Yeah. agai atu foi nai fuaiupu ia faapea. A o tumau e le i faatauina, e le o lou lava lea. Ua uma foi ona faatauina, e le i lau pule ea. Se a le mea ua tuu ai lenei mea i lou loto? Ua e le pepelo i tagata, a o le Atua. Fuaiupu e 5, ua faalogo Anania i ia upu, ona paʻū lea o ia i lalo, ua tō lana manava, ona oo ai lea o le mataʻu tele ia te i latou uma o e na faalogo i nei mea. Amen. Ona tutū lea i luga o taulelea, ua teuteu ia te ia ma ave i fafo, ua tanu ai. Amen. Sorry. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Na se feau o lo o taumafai le Atua e molimoli ia te oe le afiafi lenei. Ea, ia fai mea lelei lana auauna. Amen. Hallelujah. A e foai foi le Atua, foai ma lou loto atoa. Yes. Foai ia te ia le manuia. Atonu, ua e isi taimi moni le upu hone tuai ia e fai mai. Yeah. Hallelujah. Pei e foliga mai, a e le o loa mai a e sisi. A le o ke ia. But e i ai taimi e faaalia ai. E i ai le taimi e toe lagona ai lau filifiliga. Pei ona faasoa foi le tama, o le filifiliga. Hallelujah. Ua uma ona fai le la filifiliga, le la agreement. Ua vaai loa le tamaoaiga pei o le mea na tele na tupu ia i tatou. E tele loa le tamaoaiga pe ua sau loa se outcome o se mea ua uma ona faatau, ua tele. Sese loa la i le faaiuga. A lea na sa sao le faaiuga i le amataga. A pei e oo mai loa i se vaega o le taui, o le tupe, mea ua faatumu e Satani lou loto. Ia avatu le avanoa lea mo nai fuaiupu foi lea faasoa foi foi le tatou tama. Ia ona faasolosolo atu loa laia o le tatou tusi. Ni tulaga le afiafi. Faafetai, faafetai lava mo le avanoa. I le fuaiupu e 4 na e fai mai le fuaiupu e 4. A o tumau e le i faitauina, e le o lou lava ea. A ua uma foi ona faitauina, e le i lau pule ea. Se a le mea ua tuu ai lenei mea i lou loto? Ua e le pepelo i tagata, a o le Atua. Ia, pei ona ou faasoa atu i le taimi muamua. Ana faapea lava le manatu i le fuaiupu lea. O le fuaiupu lea, o le tusi lea, o fesili ia a le aposetolo. O fesili ia e le tuufesili ai o tatou loto ma o tatou manatu i le tele o taimi o le soifuaga le tatou te soifua ai. O tatou o tagata auauna i le Atua. Ae e i ai lava taimi e E pogatia ai le auaunaga ona o faafitauli o le soifuaga, faafitauli o le, o le a foi lea o lenei lalolagi tatou te ola ma soifua ai. E tuufesili ai lea o manatu ma lagona. Faapea lea o se manatu ma le faapea, fai mai le tala a le fuaiupu lena, a o tumau ea e le i faatauina, e le o lou lava ea. A e le i faitauina le fanua, na tuu atu lava e pule oe. Pule oe, sa e alu pe o le mea lea sa ou talanoa ai, na faitau e le taulia. Ae ina ua alu i le ave i le i le au aposetolo ma ave i le Atua lona manaoga ma le manaunauga o le loto sa i ai, O le ofo lea e tuuina atu ina ia faapena ona tatalo ai le aufaigaluega a le Atua mo se faamanuiaga ina ia taulia le fanua. A lea la ua sese lana filifiliga pei ona ou taua. Ina ua vaai o laua mata faaletino, ua tele naunau le tupe po o le tamaoaiga, sese ai loa ma le mafaufau ma le filifiliga. A lea la ua faamanatu mai e lenei tala ia te i tatou, Ia, aua o le iuga lea o le soifuaga tatou te i ai. Tatou te taamilomilo lava i le mea e tasi, ae tatou te talitonu, o la e soifua le Atua. O la e faamasino e le Atua o tatou tagata. E i ai foi taimi e tofotofoina ai tatou e le Atua. Tasi lea upu lea ua ou avatua. Tofotofo tatou e le Atua. E le tofotofo i ni mea faigofie, ae tofotofo i faafitauli ma faigata o le soifuaga. Pe faapei lo tatou faatuatua lea i ai. Ua i ai le isi taimi i le isi tagata soifua talanoa, ou te talanoa ai i lou lagona ma le manatu. E faatuatua lava i le tele o taimi ma tele, ae a oo mai loa faafitauli, tuufesili loa le manatu. Faapea mai, oe, lea ta te galue ma te tigaina, e a foi le auauna i le galuega a le Atua. Ae aisea te tuulafoai ai? O manatu ma lagona na. Ae pei ona ou talanoa atu i lenei afiafi, o i ina ua amata ai ona tofotofoina lo tatou faatuatua, po o tumau pea ia te ia. Si tamai tumau lava pei o le mea lena na ou fai atu ai, a faapea ua mau lou faatuatua, o tua atu e te vaai ai manuia. Ae afai e mamulu gofie lou faatuatua ma e feteenai ai ma e fesiligia ai le agalelei o le Atua, o i ina la e faailoga fesili ai la le tali mo taua. Ae pei lava ona ou fai atu i le taimi lea, fai mai lea i le fuaiupu e 5 lea. A, le isi vaega o le fuaiupu e 4, se a le mea ua tuu ai lenei mea i lou loto? Aisea le mea ua tuu ai lenei mea i lou loto? O le a le mea lea ua tuu i le loto o le tamaloa lea? O le magao. Ua kilokilo maka faaletino, magao loa. O le manao e tupu ai faafitauli o le soifuaga. O le manao foi e fasiotia ai o tatou lagona. O le manao foi tatou te naunau ai, ae avea ma mea sese ai o tatou ola. Aua foi le a o se tala faataitai. Afai ou te alo atu nei i le faleoloa, ua naunau lava lou loto ou te manao i le mea lea, le oloa lea, ae le lava se tupe. Ia, o a manatu e oso mai? Sau loa Satani ia, kinaina fua e tau mafaufau i lena mea. Tuu le taga o lou ofu. Hallelujah. E mafai lea ona e tago i tuu le taga o lou ofu. Afai e sau i fafo ma le, le mea i le taga o lou ofu, ae talofa i le faaiuga lea o le a maua mai ai oe. Aua lea e te ma atoa le fale. E te alu i fafo ae toe maua ou foliga la e sau ai. O ou foliga na mai, lea na e sau ai ma le mea le oloa lea i totonu. O ou foliga foi na e toe faaali mai e le Alii ia te oe le mea sese lea sa e faia. Pei la o le mea lena lea na ou fai atu ai, aua ne i tuuina e Satani se mea sese i o tatou loto. a ia faapena ona faafouina i tatou e le Agaga o le Atua e musumusu ai, keke'e le tiapolo. E i ai nisi taimi i vao o aiga, ulugalii. E i ai le taimi e, o aiga uma e misa. E leai lava se aiga e le misa. Ae e i ai le aiga e misa i mea lelei. Ae i ai le isi aiga e misa e oo lava i le vaiaso ma keke'a ai lava ma faamalepe ai. Malepe lea o le aiga, ae faafefea le fanau lea? Pei o mea na lea ou te fai atu, aua ne i tuua e Satani le mea e sese na i le loto ma lou mafaufau. A ia tuu e le Alii le agaga paia o le Alii e musumusu i lou mafaufau ki nei faafitauli o le soifuaga. Ia, fai mai lea o le fuaiupu e 5, Ua faalogo i ai Anania, ona pau lea. Pei lava ona ou talanoa i le taimi muamua. A e pepelo i le tagata, e mafai ona toe maua lou avanoa e te toe faamagalo ai. A e pepelo i le Agaga Paia, ia lea. E a le tu, e a le tu, e a le tu lava. E le mafai ona faasoloia pe faapea e faamagaloina oe. Lea e iu lava le faaiuga, o le, o le oti lava. O le mea la lena lea e na ou faasoa atu i lenei afiafi, o tatou, o mea o ipu filifilia a le Atua. Hallelujah. Ua uma ona filifilia, na e talia le Alii Faaola Iesu i le taimi na e talia ai o ia e avea ma Alii ma Faaola. Praise the Lord. O oe o le ipu ua uma ona filifili e le Atua. Ia o faatasi, o lau filifiliga e te manuia ai. O lau filifiliga foi e te tigaina ai. Ia, o si faasoa mulimuli lena i lenei vaega. Hallelujah. Ia le Atua i lenei itula afiafi. Amen. Moni lava Samoa i lenei itula afiafi o se feau o lo o taumolimoli mo tatou i lenei afiafi o le lau filifiliga. Hallelujah. O le faatauaina o lau filifiliga. Ia faia ma le faatuatua lau filifiliga. Amen. Pei ona faasoa atu foi le auauna i lenei itula afiafi, aua ne i manatu ua moe le fili i taimi e fai ai au filifiliga. Amene. Ia e mataala ma iloa lelei le soifuaga o tatou ola i lenei olaga, o lo matuai malosi lava le tiapolo e faatumu oe i ona manatu faasese. Tele foi o tagata taufaasese i lenei vaitau. Aia, o lo o ia te oe le ki. O lo o ia te oe le ki e fai ai lau filifiliga Samoa. Le atunuu pele i lenei afiafi. Manaia le, le faasoa foi o le tama i lenei, lenei tulaga afiafi. Fai lau filifiliga e lelei ai, o lau, lelei a lau filifiliga, o le lelei foi na lau faaiuga fai. Ma mei ona faalogo la i le tamalo ua pau. Aleluia. Amene. Ona ua e le peloa se tagata, a ua e peloa le agaga o le Atua i le tulaga afiafi. So ua iloa lelei e le tamaloa i lana sese, but ua leai se taimi, ua uma le avanoa, ua leai se avanoa, ua tuai foi. Fai mai laia le faitauina o lana fuaiupu lea e ono, ona tutū lea i luga o Taulealea, ua teuteu ia te ia, ma ave i fafo, ua tanu ai. Haleluia. Se manatu mo oe e te le fia oti le lenei ituaiga oti. Amene. Te le fia te le fia oo lenei tu lenei ituaiga tulaga. Haleluia. Aisea? Ona ua ua sese lau filifiliga. Amene. Fai. Fai mai laia le fuaiupu e 7, Ua mavae atu ona ituaso Betolo i le ulufale mai ai lana ava, e le i iloa e ia le mea ua faia. Fuaiupu e 8, Ua fai atu Peteu ia te ia, Fai mai ia, fai mai ia ia te au, Pe na oulua faatau atu ea le fanua i ia lava mea. Ua fai mai, ua fai mai ia, Ioe, o lea lava. Ona fai atu lea o Peteu ia te ia, Se a le mea ua oulua loto gatasi ai, e tofotofo i le agaga o le Alii, faauta, o tutū mai i le faitotoa i latou e na tanu lau tagi, latou te ave foi ia te oe i fafo. Amen. Ona paʻū loa lea o ia i ona vae, Ua to lana manava, ua ulufale mai taulealea, ma latou iloa o ia ua oti, ona latou ave lea ia te ia i fafo, ua tanu ai i apatafa o lana tani. Ua oo foi i le mataʻutele i le Ekalesia uma lava, ma i latou uma e na faalogo i lenei mea. Amen. Haleluia. Praise the Lord. Ua vaai la le tele o le aafiaga i le mafua mai o le sese o le faaiuga po o lau filifiliga. Haleluia. Aua ne i manatu a faapea e fai lua maliliega ona pau ai laia o le isi toatasi. Leai, e aafia uma lava oulua. Aisea? Ona ua sese le lua faaiuga fai. Fai mai le faitauina faa-Peretania, About 3 hours later, his wife, not knowing what had happened, came in. Peter asked her, Tell me, was this the full amount you and your husband received from the property? Yes, she answered, a full amount. Hallelujah. Amen. O lo toe fesili i le auauna. Hallelujah. Po le tau atoa lea o le lua fanua na maua. Ae toe tali le fafine, fai mai, Ioe, o lea lava. Hallelujah. Ae le o iloa le fafine le mea ua tupu. O le ua, o le ua alu lona toalua, aisea? Ona ua, ua pepelo ma ua le faamaoni i le, i le la feagaiga po o le la taulaga i le Atua. Ia, ou te iloa o le faasoa mulimuli foi lea o le tatou polokalame, e avatu le avanoa mulimuli lea lana auauna, aua le tatou faasoa mulimuli mo le tatou polokalame i le tulaga afiafi. Ia, faafetai tele. O le mea muamua, o le upu o le tatou atunuu. Hallelujah. E aule ina i lau tina. Peitai la i le tala a le tusi. Ia. Ua le aula le ina i lau tina lea. Hallelujah. Leaga ua tasi o la loto, ua tasi o le la filifiliga. O le, o le mea lea le la e ave i le galuega. Yes. Sau lea ma le loto fiafia le tina faapea lea ua ave le taulaga. Ia. Peitai, e malamalama le Atua i o tatou ala. E le pogisa le silasila a le Atua i lou tagata ma lou tagata. Malamalama lelei le silafaga a le Atua. E oo ai i tatou manatunatuga o tatou loto, e leai lava se mataitusi e le minoa, e le malamalama i ai le Atua. Praise the Lord. Faapena foi la se, se le faaiuga o le polokalame po o le tala lea. Fai mai ua sau le fafine. Praise the Lord. Fesili atu i ai le auauna a le Atua. O le tau atoa lea o le, o le fanua. Ae fai mai le tala o le ioe. Ae aua ne i galo ia te i tatou, pei ona ou taua, e malamalama le Atua i o tatou tagata. Hallelujah. E ua i o tatou tagata lilo e silafia e le Atua mea uma. Amen. Faailoa e le Atua i le agaga ia Petelu, tutusa pau loto o le tama ma le tina. Yes. Ua la tofotofo, pei o le tala lea lea ua aumai nei e le aposetolo. Yes. Aisea ua lua tofotofo ai le Agaga Paia? Hallelujah. Le Agaga o le Alii. Na avatu e le Atua le agaga lelei ma le loto lelei ia te oulua e te lua auauna ai. Hallelujah. Le galulue uma outou i le galuega a le Atua pei o le mafuaaga lea na ofo ai le ona o le naunau ia atinae le galuega a le Atua. Praise the Lord. Faapena foi la i o tatou vaitau lenei. Amen. O, o le tala a le tusi, Hallelujah. o le tinā na muamua alu e talai le tala lelei. Praise the Lord. E le faapea na muamua sa se perofeta po o se a, o le o tinā na o muamua talai le tala lelei. Na ui mai i perofeta le, le galuega faatalai a le Alii, a o le talaiga i le soifuaga ma le lalolagi sa tatou i ai, o tinā na muamua o talai le tala lelei. Ua maliu Iesu, ua toe tu Iesu, ina ua o e vaai i le tuugamau. E ala le tinā lea ua tupu mai i ai. Ua le tautala i le ola, ae ua tautala i le oti. Pei ona ou fai atu i le taimi ua alu, O lau filifiliga e te ola ai, o lau filifiliga foi e te oti ai. Na te le o malamalama i luma atu o le taimi lea sa sau ai lona toalua, lea ua uma ona teu. A lea foi ua toe sau ia o le mea e tasi. Sa tatau ona ia lagona le salamo faamaoni. O le a le uiga o le tala salamo? E mafai e le Atua mea uma, e silafia e le Atua mea uma, e oo ai manatunatuga o tatou loto. Pei o le ala lena o lea e tau tau fai atu ai se faamatalaga i le tatou mataupu i lenei afiafi. E mafai e le Atua ona faamagalo i taua pe afai tatou te filifili i le ola. Tatou te talitonu ma tautino, tau le faamaoni, ona agalelei lea o le Atua. Aua ne i galo ia te i tatou, e po i le vaai a tagata, ae malamalama i le silafaga a le Atua. Ala uma ia tatou te ui ai. E oo foi ia te au ia, silafia lelei e le Atua le mea lea ou te savali ai. E ui ai ina pio lau alu i le isi taimi, ae ou te talitonu o la e agalelei le Atua e fesoasoani ia te au. E faamanatu ia te au, e faailoa ia te au le mea lea e faaletonu. Ona toe teuteu laia lea ma toe savali. E ala i le a? Mafuta i le tatalo i le Atua. Faapena se lagona le sa tupu le manatu i le tala lea. Ae peitai, ona ua tasi le la faafitiga, ua la filifili lava i le oti, e oti lava laua. Leaga ua la pepelo le Agaga Paia, a ua le le tautala i le amiotonu. Faapena foi se manatu ma se lagona i lenei afiafi Samoa. O tatou uma o tagata soifua tatou te iloa le va fealoaloai, tatou te auauna ai. O le tatou tautua foi le tatou te tautua i le tatou auaunaga i le Atua, e ofo atoa au tatou tagata. O a mea e mafai ona tatou faia mo le galuega a le Atua, fai lo tatou faamaoni, fai lo tatou commitment. Aua o nei mea uma e auala mai ai faamanuiaga a le Atua. Aua a faapea foi fai mai, ia, tatou le galue i le galuega a le Atua. Ae afai tatou te le usiusitai i le faatonuga ma le upu a le Atua, o lea e faatonu ai tatou, tatou te le maua foi se lelei ma se manuia. Ae aua ne i galo ia te i tatou, o le manuia i le tino e gata. A o le manuia i le ola faaleagaga, e faavavau lava lea. O lo tatou ai foi lea mo le galuega a le Atua. Aua e te manatu i mea o le tino e pala. Ae lea ua ou faasoa atu i lenei afiafi, ta te lavatia mea faapena, ae ta te naunau ia faamanuiaga mai le Atua. Ona maua lea o le malosi o le tino nei, ae sili le ola faaleagaga e vaavaai atu ai i le Atua ma ana faamanuiaga. Samoa, ia, o se manatu lena lea ua avatu i le tatou polokalame i lenei afiafi, ia tonu le ta filifiliga. Ia ta filifili ma le amiotonu, ta filifili le ola, e ola ai taua ma ta fanau. Ia, agalelei le Alii ma fesoasoani mai. Ia i ai faamanuiaga a le Atua i tatou mafutaga i lenei afiafi. Ia maua foi se agaga e faapena ona fiafia i le Alii i lenei po e ala i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, agalelei atu le Atua ma faamanuia. Afai foi o i ai nisi vaega o le soifuaga o la e, ia, o lou avanoa lenei, pei ona ou fai atu, o le filifiliga i le saoloto ma le ola e te ola ai. Ae afai foi e te filifili i faafitauli ma tigaina o le soifua o le ola, ia, e oti lava le iuga o le mea lena. Ia, o se i fesoasoani atu lea ma le agaga faaaloalo i le tatou mataupu i lenei afiafi. Agalelei mai le Alii ma faamanuia, faamanuia lau susuga, ia aemaise foi le Taitai o le tatou mafutaga. Aleluia. Ia, matagofie le faalogologo foi i le faasoa a auauna, ia po o le tama foi ua fai le mafuta atu i lenei itula afiafi. Ioe moni lava Samoa, o le tatou Tusi Faitau, po o le upu a le Atua mo i tatou i lenei itula afiafi. Amen. O lo o aoga mo outou, ia aoga foi mo maua. Aleluia. Silisili lava ona aoaoina ai foi maua i lenei itula afiafi. Faafetai foi i lana susuga mo le faasoa matagofie foi i lenei itula afiafi e ala i le tatou polokalame. Ioe, moni lelei ma faamaoni, o o lau filifiliga, o lau filifiliga e afua mai ai le lelei o lau lumanai, o lau filifiliga foi e afua mai foi ona leaga ai lau lumanai po o lau savaliga. Ia e moni e tele taimi e faapena ona faigata ai o tatou savaliga, o ala tatou te ui ai. Ae faamoemoe i lau filifiliga e faia ma le faamaoni, ma lau filifiliga e faia ma le faatuatua i le Atua. Ou te iloa na ua e silafia ma iloa le tatou Atua o lo tatou auauna ai. O le Atua e na te mafaia so o se mea. Tali so o se mea o le faamalologa o faamanuiaga. O lo o faula'i le oa ma le tamaoaiga o le Atua i Lona Nofoalii. A o le filifiliga o taua i luga o le ala e faia ma le faatuatua ma mata faaleagaga. Tatala ai o ta olaga faaleagaga, faamausali ai. Aua e i ai taimi e faapena ona malosi mai ai le alii o le lalolagi, ma mafua ai ona manumalo i o tatou manatu ma o tatou loto. Ae manaia foi le fanufanu o lenei tala lenei afiafi mo tatou matua, le filifiliga e fai faatasi a le tamā ma le tinā, ia faapena ona ia faia ma le faatuatua, faia ma le agaga loto maualalo, faia ma le agaga paia. Haleluia! Faia ma le faavae i le Atua, faavae mausali i le Atua, faia i Lana upu, ia faapena ona manuia ai foi ia le taunumaga o mea uma o lo o faapena ona agai mai. A faapea foi lou olaga auauna i le Atua, totonu o Ekalesia, o lau galuega, le a lava se, se auauna o lo o faapena ona e mafuta ai ma e galue ai, ia faapena ona faia ma le faamaoni i luma o le Atua. Amen. Manaia le toe fanufanu ma le toe faufautua mai o le upu a le Atua mo i tatou i lenei itula afiafi. Haleluia. Aua tatou te le o auauna i tagata, o lo o tatou auauna i le Atua. Haleluia. O lo o molimau foi le Agaga Paia i o tatou galuega uma lava. Ia, o se faamalosi lena, o se faasoa foi lena o le tatou polokalame mo lenei vaiaso o se tala. Ia, o na e i ai lena lou Tusi Paia ia te oe, maua sou avanoa, faitauina foi. O le a foi se faasoa atu ma se talanoa atu, o le fetalai atu o le Atua, o le Agaga o le Atua mo oe i lau savaliga aua le faaiuga o lenei vaiaso. Tau ina faamanuia le Atua ia te outou i lenei tulaga afiafi. O le a foi se upu faapena ona le tautamalii i outou faafofogaaga Samoa le atunuu pele i lenei tulaga afiafi i le tatou polokalame. Ia, faapena ona faamagalo mai foi le leo vaivai o lau auauna. Ae momoli atu le agaga faafetai tele lava Samoa le atunuu pele i le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei tulaga afiafi. I susuga i faafeagaiga ma so o se fatafaitaulaga faapena ona mafuta mai. Susuga i aoao, tiakono ma latou faletua, aoao sinasina, totonu o aiga, mafai ona mafuta mai le tatou polokalame i lenei itula afiafi. Momoli atu le agaga faafetai tele lava Samoa le atunuu pele, fai outou ma faamanuiaga ia te i matou. Talitonu foi ina faamanuia atu le Atua i lana upu foi i lenei itula afiafi, pau tonu o tou loto ma tou agaga, pena ona tupu ma ola. Ia, lua le faafetai le tamā, po o le auauna foi. Ia faifai ua mafai ona tatou mafuta i lenei tulaga afiafi, faafetai tele lava mo le faaauanoaina o lou taimi, ia faapena foi ona tatou faasoa ai foi ma si au nei tagata faatauvaa i lenei tulaga afiafi. Momoli atu foi le agaga faafetai i le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Mike mo le faafoefoeina o le tatou polokalame i lenei tulaga afiafi. Faamanuia le Atua ia te oe ma le faletua ma le nofoaiga, ia aua foi le galuega o lo o galue ai. Faafetai tele lava Samoa i lenei itula afiafi, momoli atu o matou alofaaga ia te outou uma lava ua mafai ona faatasi mai luga o le tatou polokalame. Ua silafia lelei e le Atua oe i lou taimi faaauanoaina, taimi komeni mai ai, ma e like mai ai, mafuta mai ai le tatou polokalame. Faamanuia atu le Atua ia te outou uma lava i lenei itula afiafi Samoa le atunuu pele. A o lenei afiafi, ia, na avatu le avanoa lea i si ou tamā, ua le susuga foi le auauna, pe fai ona faauiina le tatou polokalame se tatalo. Tatou tatalo. Matou faafetai ai tu agaga paia lo matou fesoasoani sili. Aua nau noa ma oe lo matou matai e le mafai e maua se mea. Sa matuina atu ia te oe le lenei mataupu ma lenei po lo matou Atua le polokalame ina ia faapena ona alu ma lau faauuga lo matou Atua. Se manatu foi ua le tautamalii sa mafu. Faamolemole Agaga Paia faagalo i o latou loto ma o latou finagalo. A ia tupu se moemoe fou i o latou ola aua le matou mafutaga ma oe Tama. Ia i ai lou filemu ia te i latou. O ai o faanoanoa i lenei afiafi, pai atu i ai lou agalelei. O ai foi o fia maua lau fesoasoani, o oe o le Atua lavea. O oe o le Atua e faapena ona e agalelei ma e fesoasoani ia te i matou uma lava. Matou tatalo lenei afiafi Tama ua faaiuina le polokalame, ia viia oe lo matou Atua. Talofa i au faamanuiaga i le uso nei sa taitaia lenei faamoemoe, ia ia i ai lou sosia ma lou tamaoaiga manatu ma lagona, faapena ona fiafia pe talatalanoa ia te oe e ala i lau Afioga lo matou Matai. Agalelei foi ma e faamanuia i le susuga i le faafeagaiga ia Mike ma le faletua ma lenei foi faaavanoaina o lenei vifale o le Alii lo matou Atua e alavaa ai lou upu lo matou Atua. Ia aiaina ai ni agaga mo oe ma lou lava finagalo. O le matou tatalo lenei po ia vaelua tutusa so matou manuia mai ia te oe. A matou tuua ma taape le mea nei, agalelei oe ma e leoleo ia matou i luga le ala. Lau taitaiina mana ia faapena ona taitai filemu ai le matou malaga. Foi moua aiga matou nonofo fiafia, foi le viiga ma le faamanu ia te oe. Faamanuia lou atunuu Tama sa faalogologo i lenei po. Faamanuia ia matou uma lava aemaise Susuga o le Tama ia Laulu e oga lenei polokalame le Alii e ua ma faaavanoaina lenei po, ia i ai lou filemu. O le matou tatalo lea le Suafa o Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola. Tumau mai ia te oe le manuia oe o le Atua Tolutasi, le mafutaga lilo ma lou Agaga i aso uma seia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene ma amene. Praise the Lord. Ia. Ia, faafetai tele lava Samoa. Ia, ia le Alii. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, You can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.